dans l'église de 1. C'était une humble église au cintre surbaissé, l'église où nous entrâmes, où, depuis 300, avaient déjà passé et pleuré bien des âmes. Elle était triste et calme à la chute du jour, l'église où nous entrâmes. L'autel sans serviteur, comme un cœur sans amour, avait éteint ses flammes. Les antiennes du soir, dont autrefois saint Paul réglait les chants fidèles, sur les stalles du cœur d'où s'élance leur vol, avaient ployé leur aile. L'ardent musicien qui, sur tous à plein bord, verse la sympathie, l'homme d'esprit n'était plus dans l'orgue, vaste corps dont l'âme était partie. La main n'était plus là, qui, vivante et jetant le bruit par tous les pores, tout à l'heure pressait le clavier palpitant, plein de notes sonores, et les faisait jaillir sous son doigt souverain, qui se crispe et s'allonge, et ruisseler le long des grands tubes d'airain, comme l'eau d'une éponge. L'orgue majestueux s'étaisait gravement dans la nymphe solitaire. L'orgue, le seul concert, le seul gémissement qui mêle aux cieux la terre. La seule voix qui puisse, avec le flot dormant et les forêts bénies, murmurer ici-bas quelques commencements des choses infinies. L'église s'endormait à l'heure où tu t'endors, ô sereine nature. À peine quelques lampes au fond des corridors étoilaient l'ombre obscure. À peine on entendait flotter quelques soupirs, quelques basses paroles, comme en une forêt qui vient de s'assoupir. Un dernier oiseau vole. Hélas, et l'on sentait de moment en moment, sous cette voûte sombre, quelque chose de grand, de sain et de charmant s'évanouir dans l'ombre. Elle était triste et calme à la chute du jour, l'église où nous entrâmes. L'autel sans serviteur, comme un cœur sans amour, avait éteint ses flammes. Votre front se pencha, morne et tremblant alors, comme une nef qui sombre, tandis qu'on entendait dans la ville au dehors passer des voix sans nombre. Et ces voix qui passaient disaient joyeusement: bonheur, gaieté, délices, à nous les coupes d'or pleines d'un vin charmant, à d'autres les calices. Jouissons, l'heure est courte et tout fuit promptement, l'urne est vite remplie, le nœud de l'âme au corps, hélas, à tout moment, dans l'ombre se délie. Tirons de chaque objet ce qu'il a de meilleur, la chaleur de la flamme, le vin du raisin mûr, le parfum de la fleur et l'amour de la femme. Épuisons tout, usons du printemps enchanté jusqu'aux derniers zéphyrs, du jour jusqu'au dernier rayon de la beauté, jusqu'au dernier sourire. Allons jusqu'à la fin de tout, en bien vivant, d'ivresse en ivresse. Une chose qui meurt, mes amis, a souvent de charmantes caresses. Dans le vin que je bois, ce que j'aime le mieux, c'est la dernière goutte, l'enivrante saveur du breuvage joyeux, souvent s'y cache toute. Sur chaque volupté, pourquoi nous hâter tous, sans plonger dans son onde, pour voir si quelques perles ignorées avant nous n'est pas sous l'eau profonde. Que sert de n'effleurer qu'à peine se contient, quand on a les mains pleines, et de vivre essoufflé comme un enfant qui vient de courir dans les plaines. Jouissons à loisir, du loisir tout renaît. Le bonheur nous convie, faisons comme un tison qu'on heurte au dur chenet, étinceler la vie. N'imitons pas ce flot que l'ennui tient au fer, qui pleure et qui s'admire. Toujours les plus beaux fruits d'ici-bas sont offerts aux belles dents du rire.
Les plus tristes d'ailleurs, comme nous, qui rions, souillent parfois leur âme. Pour fondre ces grands cœurs, il suffit des rayons, de l'or ou de la femme. Ils tombent comme nous, malgré leur fol orgueil et leur vaine amertume. Les flots les plus hautains, dès que vient un écueil, s'écroulent en écume. Vivons donc, et buvons du soir jusqu'au matin, pour l'oubli de nous-mêmes, et déployons gaiement la nappe du festin, linceul du chagrin blême. L'ombre attachée au pas du beau plaisir vermeil, c'est la tristesse sombre. Marchons les yeux toujours tournés vers le soleil, nous ne verrons pas l'ombre. Qu'importe le malheur, le deuil, le désespoir, que projettent nos joies, et que derrière nous quelque chose de noir se traîne sur nos voies. Nous ne le savons pas. Arrière les douleurs et les regrets moroses, faut-il donc, en fanant des couronnes de fleurs, avoir pitié des roses? Livrer bien dans ce monde, et l'autre est important, c'est tout ce qui nous fête, tout ce qui met un chant, un rayon, un parfum autour de notre tête. Ce n'est jamais demain, c'est toujours aujourd'hui, c'est la joie et le rire. C'est un sein éclatant peut-être plein d'ennui, qu'on baise et qui soupire. C'est l'orgie opulente, en vie au dehors, contente, épanouie, qui rit et qui chancelle et qui boit à plein bord, de flambeaux éblouis. Et tandis que ces voix, que tout semblait grossir, voix d'une ville entière, disaient santé, bonheur, joie, orgueil et plaisir. Votre œil disait prière. Elle parlait tout haut et vous parliez tout bas. Dieu qui m'avait fait naître, vous m'avez réservé ici pour des combats dont je tremble, ô mon maître. Ayez pitié, le ski vous chancelle mes pas et sans voile et sans rame. Comme pour les enfants, pourquoi n'avez-vous pas des anges pour les femmes? Je sais que tous nos jours ne sont rien, Dieu tonnant, devant vos jours sans nombre. Vous seul êtes réel, palpable et rayonnant. Tout le reste est de l'ombre. Je le sais, mais cette ombre où nos cœurs sont flottants, j'y demande ma route. Quelqu'un répondra-t-il? Je prie et puis j'attends, j'appelle et puis j'écoute. Nul ne vient, seulement par instant, sous mes pas, je sens d'affreuses trames. Comme pour les enfants, pourquoi n'avez-vous pas des anges pour les femmes? Seigneur, autour de moi, ni le foyer joyeux, ni la famille douce, ni l'orgueilleux palais qui touche presque aux cieux, ni le nid dans la mousse, ni le fanal pieux qui montre le chemin, ni pitié, ni tendresse, hélas, ni l'amitié qui nous serre la main, ni l'amour qui la presse. Seigneur, autour de moi rien n'est resté debout, je pleure et je végète, oublié au milieu des ruines de tout, comme ceux qu'on rejette. Pourtant, je n'ai rien fait à ce monde d'airain, vous le savez vous-même. Toutes mes actions passent le front serein dans votre œil suprême. Jusqu'à ce que le pauvre en ait pris la moitié, tout ce que j'ai me pèse. Personne ne me plaint, moi, de tous j'ai pitié. Moi, je souffre et j'apaise. Jamais de votre haine ou de votre faveur, je n'y dis que m'importe. J'ai toujours aux passants que je voyais rêveurs enseigner votre porte.
Vous le savez, pourtant mes pleurs que vous voyez, Seigneur, qui les essuie? Tout se rend sous ma main, tout tremble sous mes pieds, tout croule où je m'appuie. Ma vie est sans bonheur, mon berceau fut sans jeu. Cette loi, c'est la vôtre. Tous les rayons du jour de mon ciel orageux s'en vont l'un après l'autre. Je n'ai plus même, hélas, le flux et le reflux des clartés et des ombres. Mon esprit chaque jour descend de plus en plus parmi les lèvres sombres. On dit que sur les cœurs, pleins de troubles et d'effroi, votre grâce s'épanche. Soutenez-moi, Seigneur, Seigneur, soutenez-moi, car je sens que tout penche. Et moi, je contemplais celle qui priait Dieu dans l'enceinte sacrée, la trouvant grave et douce et digne du saint lieu, cette belle éplorée. Et je lui dis, tâchant de ne pas la troubler, la pauvre enfant qui pleure, si par hasard dans l'ombre elle entendait parler, quelque autre voix meilleure. Car au déclin des ans, comme au matin des jours, joie, extase ou martyr, un autel que rencontre une femme a toujours quelque chose à lui dire. Oh, madame, pourquoi ce chagrin qui vous suit? Pourquoi pleurer encore? Vous, femme au cœur charmant, sombre comme la nuit, douce comme l'aurore. Qu'importe que la vie, inégale ici-bas, pour l'homme et pour la femme, se dérobe et soit prête à rompre sous vos pas. N'avez-vous pas votre âme? Votre âme qui bientôt fuira peut-être ailleurs, vers les régions pures, et vous emportera plus loin que nos douleurs, plus loin que nos murmures. Soyez comme l'oiseau posé pour un instant sur des rameaux trop frêles, qui s'emploie la branche et qui chante pourtant, sachant qu'il a des ailes.